Best for Soil, rahvusvaheline võrgustik mullastikukaitse 4 parima praktika edendamiseks Euroopas. Tere, mina olen Saskia. Koos kolleegidega 8 riigist arendame võrgustikku mullastiku tervisega seotud teadmiste levitamiseks. Kuidas me seda teeme ja milliseid meetodeid teie saate rakendada mullastiku kaitseks, näete sellest videost. Selleks, et saada rohkem süvitsi minevat infot, vaadake meie teisi Best for Soil videosid. Best for Soil on osa Euroopa innovatsioonipartnerlusest EIP Agri. Best for Soil raames koondavad teadlased, põllumehed ja nõustajad 20 Euroopa riigist infot mulla haiguste ja kahjurite kohta ning kirjeldavad parimaid meetodeid mulla tervise ja viljakuse säilitamiseks ja parandamiseks. Best for Soil aitab kasutajaid esiteks pidades andmebaasi mullastiku patogeenide ja nematoodide kohta ning teiseks jagades parimaid taktikaid nendega toime tulekuks. Kogu informatsioon on saadaval 22 Euroopa keeles ja mõeldud muldade olukorra parandamiseks. Mulla tervis on mulla võime saada hakkama mullas levivate haiguste ja kahjuritega. Hoida nende populatsioonid piisavalt väiksena, et mitte kahjustada põllukultuure. Pikaajaline intensiivne põlluharimine koosmõjus sünteetiliste pestitsiidide kasutuse piiramisega seab mulla tervise surve alla, mis tõttu vajame alternatiivseid meetodeid mullastiku haiguste ja kahjurite ohjamiseks. Viljavahelduse ja mõne meetodi rakendamisel külvikorras vähendame võimalust, et mullas levivad haigused jõuavad majanduslikku mõju omavale tasemele või suudame neid täielikult vältida. Best for Soil andmebaasid ja otsuste langetamise abivahendid aitavad põllumeestel planeerida külvikorda ja rakendada parimaid praktikaid mulla tervise huvides. Mulla tervise säilitamise ja parandamise parimate praktikate hulka kuuluvad komposti või orgaaniliste lisandite, samuti haljas väetise või vahekultuuride kasutamine. Need meetodid võivad tõsta saagikust, aidata parandada mulla seisundit, sealhulgas tõsta orgaanilise aine sisaldust ja vähendada patogeenide ja nematoodide esinemist. On ka teisi meetodeid patogeenide ja nematoodide kontrolli all hoidmiseks või hävitamiseks, nagu anaeroobne mulla desinsektsioon ja biosolarisatsioon. Kogu informatsioon on saadaval Best for Soil kodulehel, sealhulgas vabakasutusega andmebaasid, blogi, õppevideod ja infolehed. Iga huviline võib koheselt alustada sobiliku külvikorra ja innovaatiliste strateegiate kasutamisega, mis aitavad mullastiku patogeene kontrolli all hoida ja parandada mulla tervist. Best for Soili nõustajad toetavad praktikuid 20 riigis, jagades teadmisi infopäevadel või konverentsidel. Vajadusel on nad valmis organiseerima töötubasid väiksematele rühmadele, kes on huvitatud mõnest spetsiifilisest teemast.